Matthai bung 5. Tlangpar thuzirhnak. Jesuh in mipi a hmuh tikah tlangpar ah a hung kai. Cutawkah cun a to ih a dungthluntu pawl a hnenah an ra. Cule a kam a kau ih hitiin thu a zirh. Thlarau lam ah ka farah ti a thei awtu pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile vancung uknak cu anmah ih ta a si. Ninghang lungsiami pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian in a hnem hai ding. Lungnemmi pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian ih kamciami an co ding. Pathian ih duhnak tuah ding ih a hiarhaltu pawl hi mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian in an lungdi a riamter ding. Mi zaangfah thiamtu pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian in anmah a zaangfah ve ding. Thinlung a thiangmi pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian an hmu ding. Remnak a tuahtu pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian ih fahniang tiah kawh an si ding. Pathian duhnak tuah ruangih hremnak a tuartu pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile vancung uknak cu anmah ih ta a si. Keimah ih dungthluntu nan si ruangah mi in an lo hmuhsuam, an lo hrem ih thuphan a phunphun an lo puh tikah mi thluasuak nan si. Nan lungawi in nan aipuang uh. Ziangahtile nan hrangah tuarman tampi vancung ah ret a si. Nan hlan ih profet pawl khal cubangtuk in hrem an tuar zo. Cite le tleunak. Nannih cu miphun kip hrangah cite nan si. Sihmanhsehla cite cu a alnak a ziam asile alter sal a theih nawn lo. Ṭhathnemnak zianghman a neih nawn lo ruangah hlon ding le palmen ding lawng a si. Nannih cu leilung pumpi hrangah tleunak nan si. Tlangpar ih tohmi khua cu thuh a theih lo. Zohman in mei-inn an van tikah khengkum an khuh dah lo. Mei-inn vannak tung parah an vang. Cutiin inn sung ih a ummi zate hrangah tleunak a si. Cubangtuk in nan tleunak cu mi hmaiah tleuter ding nan si. Cuticun thil ṭha nan tuahmi cu mi in an hmu ding ih van ih a ummi nan Pa kha an thangṭhat ding. Daan thuzirhnak. Moses Daan pawl le profet pawl ih thuzirhmi siatsuah dingah a ra tiah i ruat hlah uh. Cu pawl siatsuah dingah ka ra lo. An zirhmi pawl kimter dingah ka ra sawn a si. Hihi cing ṭha uh. Lei le van a um sung cu daan sung ih daan terek bik pakhat hman a hlo lo ding. Ziang hmuahhmuah a kim ṭheh hlan cu pakhatte hman a hlo lo ding. Curuangah zokhal sisehla, thukam sung ih a thupi lo bik pakhatte hman kha a thlun lo ih midang khal thlun lo dingin a zirh ve a si ahcun, amah cu vancung uknak ah mi tenau a si ding. Cule zokhal sisehla, daan kha a thlun ih midang khal thlun ve ding ih a zirh a si ahcun, amah cu vancung uknak ah mi thupi a si ding. Fiangtein ka lo sim. Pathian duhmi tuahnak ah Daanthiam pawl le Farasi pawl hnakin nan fel sawn lo ahcun vancung uknak ah nan lut thei lo ding. Thinhennak thu. Hlanlai ahcun mi va that hlah, mi a thattu cu thuṭhennak a tuar ding a si, an rak timi nan thei zo. Asinain kei cun a unau parah a thin a hengtu cu thuṭhennak a tuar ding. Zokhal sisehla, a unau kha zianghman ih ṭhahnem lo a titu cu thuṭhentu hmaiah suahpi a si pei ih, a unau kha mi aa a titu cu hell meisa sungah a tla ding tiah phan a um a si, tiah ka ti. Curuangah biakṭheng ah laksawng Pathian hnenih pek na tum lai ah na unau pakhatkhat na parah thinhennak a nei ti na thei a si ahcun, biakṭheng hmaiah na laksawng cu tan lawk awla zamrang zetin na unau hnenah feh tahratin remnak va tuah aw. Cule ra sal awla na laksawng cu Pathian hnenah pe aw. Mi pakhatkhat in a lo khing ih zung ih a lo thlenpi a si ahcun, zung nan thlen hlan a tikcu um lai ah amah thawn remnak va tuah aw. Zung a lo thlenpi hnu ahcun thuṭhentu kut ah a lo pe ding ih thuṭhentu in palik hnenah a lo pe lala ding ih thawng ah thlak na si ding. Fiangtein ka lo sim, an lo cawhmi tangka na kuan ṭheh hlan lo thawng sungah na um ding. Ṭaangṭawm sualnak thu. Ṭaangṭawm sualnak nan tuah lo pei, an ti ṭheumi nan thei. Asinain kei cun nunau kha hehio mit in a zohtu cu a thinlung in cunu thawn ṭaangṭawm sualnak an tuah zo, tiah ka lo ti. Curuangah na vorhlam mit in a lo sualter asile phorh awla hlon aw. Na ruangpi hell sung ih hlon tuar hnak cun na taksa ṭhen pakhatkhat na sun cu na hrangah a ṭha sawn. Na vorhlam kut in a lo sualter le sattan awla hlon aw. Na ruangpi hell sung ih hlon tuar hnak cun na kutke pakhatkhat tan a si cu na hrangah a ṭha sawn. Nupi maknak thu. Zokhal in a nupi a mak asile maknak ca ken seh timi nan thei. Asinain kei cun mi pakhatkhat in a nupi kha mipa dang thawn sualnak ruangah siar lo a mak asile a nupi cu pasal a neih tikah ṭaangṭawm sualnak tuahtu a siter. Curuangah cupa cu misual a si. Cuti ih a makmi nu a ṭhittu pa khal ṭaangṭawm sualnak tuahtu a si ve. Thukamnak thu. Khua hlanlai ahcun nan thukam pelhter hlah uh. Bawipa hnen ih thu nan kammi cu tuahsuak uh, an ti ṭheumi nan thei. Asinain kei cun hiti in ka lo sim: Thukamnak nan tuah tikah ziangtik hmanah siatcam in tuah hlah uh. Vancung hminsal in thu kam hlah uh, ziangahtile Pathian tonak a si. Leilung hminsal khal in thu kam hlah uh, ziangahtile Pathian keretnak a si. Jerusalem hminsal khal in kam hlah uh, ziangahtile siangpahrang maksak umnak khuapi a si. Nan lu sal khal in thu kam hlah uh, ziangahtile nan lu par ih samphang khat hman kha nan dumter thei lo ih nan rangter thei fawn lo a si. A si lo ti lawng hi sim uh. Cuih hlei cu miṭha lo khawsia hnen ihsin a suakmi an si. Phulei samnak thu. Mit ai ah mit, ha ai ah ha ti ih an simmi cu nan thei. Sikhalsehla kei cun hiti in ka lo sim: A lo tisiattu parah phulei va sam hlah uh. Mi pakhatkhat in na vorhlam biang ah a lo beng asile na kehlam biang khal tun lawlaw aw. Cule mi pakhatkhat in na angki duh ah thuṭhennak zung tiang a lo thlenpi asile na kawt angki khal pe lawlaw aw. Cun a lo uktu ralkap pakhatkhat in a thilri peng khat phur dingin a lo fial a si ahcun peng hnih tiang va phursak aw. Mi pakhatkhat in thil pakhatkhat a lo dil a si ahcun va pe aw. Na thil cawi a duhtu hnenah va coih aw. Ral pawl duhdawt aw. Nan rualpi nan duhdawt pei ih nan ral pawl nan hua pei timi cu nan thei zo. Asinain kei cun hiti in ka lo sim: Nan ral pawl duhdawt uhla a lo hremtu pawl hrangah thlacam uh. Cuticun vancung ih a ummi nan Pa ih fa nan si ding. Ziangahtile Pathian in miṭha le miṭha lo tlunah bangrep in ni a tlangter ih thil ṭha a tuahtu le thil sia a tuahtu tlunah bangran in ruah a surter. A lo duhtu lawng nan duh a si ahcun ziangah so Pathian in laksawng a lo pek ding? Siahkhongtu hman in cubangtuk cu an tuah ve a si. Nan rualpi ṭha pawl lawng nan biak ṭhat a si ahcun midang nan hleihnak ziangso a um cuang? Pathian bia lomi hman in cuvek cu an tuah a sisi. Vancung ih a um nan Pa a famkim vekin nannih khal nan famkim ve pei.